Tervist, minu nimi Raul Aava, olen Sildimutasse tehnikadirektor. Kevad käes ja aeg on mõelda igakevadsele hooldusele ja autoremondile. Esimeseks kevade kuulutajaks tavaliselt on augud, mis ilmuvad nii teedele kui maateedele ja millest läbi sõites saavad autoveermike tugevaid lööke. Sellest tulenevalt suureneb kulumine kuulliigenditel, laagritel, amortisaatoritel, mis vajavad väljavahetamist, et tagamaks autotehnilist korrasolekut. On levinud arvamus, et kevad on just õige aeg mootorili vahetamiseks, mis tegelikult vastab ka tõele, kuna talveperioodil saab mootorikütus rohkem valu kui seda teistel aastaaegadel. Peale mootorili vahetust on oluline pöörata ka tähelepanu teistele vedelikele ja määrdematerjalidele, mis on erinevates autosõlmedes ja agregaatides. Üks nendest on kindlasti pidurivedelik, millele tuleb tähelepanu pöörata, kuna tal on omadus välise keskkonnast imeda sisse niiskust. Selle tõttu halvenevad tema omadused ja kriitilistes situatsioonides pidurdades halveneb oluliselt auto pidurdusvõimekus. Kevade saabudes on väga oluline kontrollida järgi ka konditsioneerisüsteem, mis võib olla kannatada saanud talvel lumehangetes sõites. Ja kuna külmaine on õhust palju kergem, on ta ka väga aldiselt minema lendama sellest süsteemist. Ja kuna suvel on palav, siis on väga oluline see, et kevadel saaks õigeaegselt konditsioneerisüsteem korda tehtud.